Cuirtear Palace leabhar chóisialta na Gaeilge I bhfeidhm go chéifiachtach i scoiléine. Tuigeann na gcasúr gur a bhí an Ghaeilge teanga na scoile. Bhíonn feachtas labhairt na Gaeilge I bhfeidhm go leanúnach chun na daltaí is sprága ó thaobh labhairt chóisialta na Gaeilgeate agus déantar athbhreithnú ar an balasaí seo go réalta. Stúrann an múinteoir a bhfuil postfreagrachta aice I leith na Gaeilge an feachtas seo. Tugtar aitheantas do chasú a dhéanann sór iarracht maidir le labhairt na Gaeilge. Tánaigh tionól na Gaeilge thar cinn le gasúr na scoile agus le forann na scoile. Tugtar deisiúnig go na gasúr a bhéanúlacht chultúrtha féin I chealúra. Ceann go nuaidí is tábhachtaí a bhaineann le múna teanga ar bith ná cumas teanga an múinteoire. Ghlachan na múinteoirí páirt go gníomhach I glár forbairt charamú leanúnach, a chuirnt bár feabhas ar a ghlaachtas féin le cabhrú le riachtanis teanga na nasúr.